Let me know Let me know Let me know Su tene dúvida Ora viva pesoal, modi ki nhor sta? N ta spera ma sta tudu dretu pa ladu la. Di nha parti sta trankuilu. Oji N traze nhos un kabuverdianu, el ki sa ta pinta manta na TikTok. Izatamenti. Pa N fla nhos ma na últimu simana e sa ta kresce txeu. Propi, na nha opinion, el é di kes kabuverdianu ki más sa ta kresce na TikTok. Se nomi é Jailson. Jailson. Pronto, ta ratxa rapaz. Rapazinho, bu konhe ta txomau nau? Bu sta surdo? Eh! Dja ten meia ora ta txomau li sisin, bu ka ta ben. Kulpa di kel móvel la, bu sta fika surdu. Ben li. Na final di mês pasadu e manda mensaji ta fla, Nilton, ten un kanal na YouTube, bai la i da bu opinion i da-m sujiston pa N krexe nes plataforma. Tanbe, nes konversa e fla-m ma e gosta más di sta na TikTok. Jailson Tuber, sin ki el ta identifika na redi sosial. El ki desdi kriansa dja ta notadu ma el é spertu i ma el ten es arti, tanbe tendensia pa tiatru. Nton na si TikTok ka ta fuji disu, ta mostra txeu karisma i txeu intrega i si orijinalidadi. El ta traze timátikas tipu konparason entri riku i pobri, relason di mai a respeitu di fidju más grandi i fidju más pikinoti. Nhos sabe nos mai kauverdianu é modi. Alvês, óras ki é mininu más pikinoti ô fidju más pikinoti nu ta da más karinhu, má kel ki é más grandi nu ta puxa pa más responsabilidadi, ô nau? Nton nu ben reaji a algun vídiu di es rapás. Ô fidju, dja bu pui agu na garafa ki mamai pidiu? Dja N pui sin, mamá. Hum, ki bon! Ba deita la un kusinha, bu deve sta kansadu, nau? Sim, mamá, N sta un koxi kansadu. Deita la ki mamá ta faze un lanxinhu bunitu ta leba-u na kama, djobe? Ok, mamá, N ta bai. Si propi bai, ki benson! Ki benson! Ô mamá, kuzê, rapasinhu? Dja N linpa txon, dja N bari tetu, dja N linpa stanti, dja N pui tudu puera fora kuza, dja N lansa lixu, dja N laba losa, dja N pinta paredi, dja N raboka muru i dja N pô ku kumida. Bu ka fase más ki bu gason. Dja bu bari rua. Na ma N sta kansadu, dexa-m diskansa un kusinha. Pasa ki N sa ta manda-u. Tudu kusa é mi, tudu kusa é mi, tudu kusa é mi. I rápidu. Li na kasa si, si bu ka manda-s es ka ta fase nada. Kulpa di kel móvel li ku internet. Simenti N ka ten internet es ka ta susega. Ave Maria, será ki la na kaza nhos mai é si? Será ki si ke ta konporta ku nhos ki é más grandi? Ô mamá, Oi fidju, N sa ta sai ku nhas amigus, mas mokadu N ta ben kasa, djobe. Sim, nha fidju, bai sim, ki benson, é bon pa sosializa ku amigus. Ali, leba nha karton black, ka ten limiti, pode gasta. Karton black. Brigadu, mamá, ka preokupa nau, N ta volta já. Ka volta tardi, hein, kriansas. Mamá, kuzé? N pode sai ku nhas amigus oxi noti? Sai, nau. Pamodi ki nau? Dja bu laba losa ki N pidiu? Sim. Dja bu bari txon? Sim. Dja bu lansa lixu? Sim. Dja bu limpa tetu? Tanben sim. Limpa tetu. Hum. Bu tene semereza pa bu sta? N ka tene nau. I N ka kre odjau ta anda ku Kleber pamodi fladu ma se primu ta uza droga i tanben mi ku se mai nu ka ta trata. E ka ta uza droga nau, kel e fladu fla. 11 ora N kre odjau li na kasa i bai faxi anti N rapindi. Ok, ok. Ai Jailson, Jailson sta di parabéns, grandi kriason sima eu odja, ten talentu pa tiatru i pa dramatizason, kontinua nes ritmu ki bu ta kresce kada vez mas. Pa fla nhos ma kuandu e konvidadu pa ma konxe si TikTok e ka tinha nen 1000 inskritu i gosi dja supera 7000, sta ta kresce mutu rapidu, sta mostra ma e sta ta didika i ma pesoas sta ta kurti di si kontiudu. Bo ki na ka konxeba, pasa la na TikTok Jailson Nhos ta sigi i sertamenti ke ta surprendi nhos i ta fazi nhos alegri. Nu ben reaji a mas un video. Ei bo, N sa ta sai, N kre pa bu laba losa, pa bu linpa txon, pa bu laba kaza di banhu i pa bu linpa stanti. Bari tetu ki sta xeiu di puera, laba ropa, laba tapeti i pui krason na stansa pa da poku kumida. I bo, nha fidju, bu ta stika rostu dentu tilivizon ta izidi malu, djobe? Ok, mamá. I pamodi ki el ta fase so kel-la? Pamodi el é más nobu. I kuida del. Ok, ok. Ala N ta sai. Fidju bedju pasa mal propi ah pessoal. Nhos pasa la na kanal di Jailson tanbe el tanbe ta da uns pé di dansa uns koreografia certamente nhos ka ta rapende. Jailson. Kontinua mural ok. Nu ta konta na un prósimu vídeo. Obrigadu nhos tudu ki odja. Nhos opina na komentáriu, nhos partilha pa otu pesoas tanbê konxe es talentu kauberdianu ok. Nu ta kontra. One love.